Respiración. Hay fechas de examen. Silencio. Hay fechas de examen, se han programado todavía. No tienen el cronograma. Ay. Está programado entre silencio el 5 de junio y el 17 de junio, según nos han enviado el programa. Es así, entre el 5 de junio y el 17 de junio. ¿Programaron algún examen de otras materias todavía? Todavía 23 Todavía. Pero más o menos el programa que nos enviaron es entre el 5 de junio y el 17 de junio, ¿no? ¿Sí? ¿Tienen ese programa o es diferente? De todas maneras, recordar que la materia es, los exámenes son siempre en día sábado y además es multigrupo, no se olviden eso, ¿no? Yo pienso que se va a programar ya dependiendo, a ver, a las fechas que nos han dado, pero que les va a comunicar con tiempo. Ahora veamos, esto es, y ahora esto cómo es. Este debe ser. Bueno, habíamos visto, nos quedamos en la parte vimos respiraciones tipo Chain Stop, Bayot, ¿vimos estas respiraciones? Sí. Sí. Nos quedamos acá, ¿no? Sí. Bueno, vamos a ver, después de la inspección estática y la inspección dinámica, viene lo que es la palpación. Vamos a poder tomar en cuenta lo que es el perímetro torácico, la sensibilidad, temperatura, masas, tumoraciones y además también las vibraciones vocales. Acá podemos apreciar el perímetro torácico, la amplexación, maniobras de expansibilidad como la CG para ver la expansibilidad de las bases. Tienen que ser simétricas. Ahí está, expansividad. Vibraciones vocales, repito una palabra con varias R's, carretero, 33, percusión directa de agua en Brue o indirecta de dígito digital de Gerard. Son los tipos de percusión. Hay otra que es la ortopercusión de Plech para regiones donde no podemos percutir. Por ejemplo, región supraclavicular, podemos percutir de esta manera, ¿no? O las clásicas, repito, agua en Brue, directa o indirecta, dígito digital de Gerard. El dedo flexímetro es el que está en contacto con la piel del paciente y el dedo percutor. Siempre en forma ordenada, sistematizada, comparativa, tanto posterior como anterior. La sonoridad puede ser normal, sonoridad conservada, pulmón aireado, de intensidad fuerte, tono bajo, duración prolongada. Esto es lo normal cuando uno percute. Esto es sonoridad. Eso es sonoridad. Cuando percute el pulmón, es sonoridad. Pero puede ser que tenga matidez cuando hay derrame pleural o cuando hay una neumonía. Ejemplo de matidez, el hígado. Percuta en el hígado, eso es mate. Sonoridad o la tonalidad es mate. Si esa tonalidad yo escucho en el pulmón, es que hay derrame pleural o hay neumonía. Su matidez es una variante del mate. Timpanismo, el tórax es sonoro musical, por ejemplo, alta intensidad, es cuando hay, digamos, bastante aire, neumotórax, por ejemplo. La auscultación puede ser directa o indirecta. La directa, clásicamente antes se hacía con un paño y se escuchaba en el tórax. Actualmente hacemos de forma indirecta, ya sea con un estetoscopio o un fonendoscopio, en este caso. ¿Alguien tiene algún fonendoscopio a la vista? ¿Alguien tiene un fonendoscopio? A ver, pásamela, por favor. Vamos a ver las partes del fonendoscopio. Es importante reconocerlas para que ustedes puedan reconocer las partes. La luz, prenda la luz, por favor. Ya.
Hombre, Perú. Bien. Modelo Lichtmann. Recordar que las partes son 1. A esto se llaman las olivas. A esto, los auriculares. Esto, que tiene acá como un resorte. ¿Cómo se llama? El fuelle. Las tubuladuras. ¿Cómo se llama esto? La campana. ¿Y esto? Membrana o diafragma. Y el que cambia a membrana o campana, ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama? Vástago. Cuando nosotros ocultamos, colocamos a los conductos auditivos con una dirección, ¿se dan cuenta? Para adelante. Recordar que el conducto auditivo tiene esa dirección para adelante. Un poquito para adelante, miren. Buen clic. ¿Sí? Y ocultamos, y cuando nosotros empezamos a hacer la ocultación vemos si está con la membrana o con la campana. Para cambiar la membrana o cambiar la campana. ¿Entendido? No se olviden eso, seguramente en la parte práctica les vamos a preguntar. Por favor, ¿será así? La luz. Y ya de acuerdo a eso, nosotros podemos llegar al diagnóstico con la inspección, con la palpación, con la percusión y con la auscultación a algún tipo de ruido. No sé si escucha, vamos, tal vez se escucha acá, vamos a ver. Podamos escuchar algún tipo de ruido en la auscultación sobre todo. ¿No se escucha ya, no? ¿Alguien se escucha? No, vamos a ver, escuchar, pues, en un video. Solo escucha acá, ¿no? No escucha allá arriba. Debería escuchar en el parlante de allá. No. Bueno, luego vamos a ver seguramente los ruidos. Normalmente pueden ser 3 tipos de ruidos básicos: crépitos, roncos y sibilancias. Esos son los clásicos ruidos que podemos tomar en cuenta. No se escucha muy bien. ¿Se escucha? No. A ver, veamos. Normalmente, recordar que este es el árbol bronquial. ¿Sí? A medida que va, cada vez se va viendo más delgado. Y llega hasta los alveolos. Cuando tenemos una obstrucción en los bronquios de gran calibre, va a haber roncos. En los bronquios de pequeño calibre va a haber sibilancias. Y cuando hay una alteración en los alveolos va a haber crépitos o va a haber también subcrepitantes. Los crépitos son similares a esto, ¿no? Puede, entre los dedos, puede frotar los pelos. ¿Qué es un crépito? Loncus, sibilancias y crépitos. Loncus, bronquitis, sibilancias, asma generalmente. Y crépitos, neumonía, o también puede ser una fibrosis pulmonar cuando es bilateral. Tendríamos que tomar en cuenta eso. ¿Listo? Doctor, roncos, ¿no? Bronquios de gran calibre. Roncos, sibilancias y crépitos, ¿no? ¿Para qué? Para llegar a un diagnóstico sindrómico en relación, por ejemplo, a neumonía, derrame pleural, asma o neumotórax. O sea, esto tenemos que dominar, que tienen que dominar en los grupos que hagan de lo que es el examen de tórax posterior. En el video van a ser, dijimos, lo que es los videos en respiración de Bayot, de Chine-Stokes, de Kussmaul, pero además van a ser con una temática. Cada estudiante en cada grupo hace, por ejemplo, son un grupo 5, digamos, 5 estudiantes. Uno hará de neumonía, otro de derrame pleural, de asma, neumotórax, atelestasia, podríamos hacer. Entonces, en la neumonía, lo que podemos... Vamos a ver mejor un video antes de entender esto. No sé si ¿qué es sintomático respiratorio? Más de 15 días.
Vamos a ver un video antes de acá. Quiero mostrarles el video para que entendamos eso de la inspección, palpación, percusión y auscultación. ¿Dónde está el video? Está acá. Los videos de inspección, palpación, percusión, auscultación. Bueno. Vamos a hacer eso. En conclusión, lo que vamos a hacer es el examen de tórax posterior, donde nosotros podemos apreciar. A ver, veamos. Lo primero que vamos a hacer, por ejemplo, la inspección va a ser una inspección estática, dinámica. En la inspección estática, el tipo de tórax, tórax simétrico, asimétrico, un raquis desnudo, unas escápulas bien prominentes, un paciente bien desnutrido, demasiado. También si es un tórax enfisematoso, un tórax puede ser en quilla, un tórax pectus excavatum, no sé, describimos el tipo de tórax. A continuación, vamos a hacer lo que es las maniobras de expansibilidad para ver si está simétrico o no. Maniobra de Ronald. Meta aire, inspire y expire. Y entonces vamos a ver si está simétrico. Si está simétrico, los dos se van a expandir. Pero ¿qué tal si una se expande y otra no? Hablamos de que hay una asimetría y eso se puede dar en, por ejemplo, acá, vamos a ver nuevamente. Maniobra de qué dijimos? Maniobra de Ronald para ver expansividad de los vértices. Se expande. Parece que aquí menos, miren, no se expande muy bien acá. Maniobra de la Segué para poder apreciar la expansividad de las bases. Igual acá está menos se expande. En conclusión, disminución de la expansividad en el hemitórax del lado derecho. O sea, maniobra de Ronald se escribe, ¿no? Y maniobra de la Segué. A continuación, ¿qué sigue? Inspección, palpación, percusión, inspección, palpación. Entonces, a continuación, vamos a ver las vibraciones vocales. Diga 33, diga 33, diga 33, 33, o una palabra con bastantes seres. No palpamos en las escápulas, tampoco en la columna vertebral. Diga 33. Aquí no hay vibraciones vocales, están disminuidas las vibraciones vocales. Percusión, dígito digital de Gerard. Este es el dedo flexímetro y este es el dedo percutor. En forma comparativa siempre hacemos. En forma comparativa. Nuevamente, repite 33, 33, 33, 33. No hay vibraciones vocales acá, está abolido. Percusión, dígito digital de Gerard. Percuto en el dedo medio entre la primera y segunda falange. Miren, en forma comparativa. Hay matidez. Si hay matidez, yo pienso que hay un derrame cerebral. A ver, veamos. Entonces, cuando yo tengo un paciente, ahí está, acá se puede ver, en neumonía, la inspección puede estar normal, palpación, vibraciones vocales incrementadas, percusión, matidez, crépitos a la auscultación. Derrame pleural, disminución de la expansibilidad, palpación, vibraciones vocales abolidas, percusión mate, auscultación, ausencia del murmullo vesicular. Sibilancias en el asma es lo más representativo, bilaterales. O sea, podemos tomar en cuenta todo eso, ¿se dan cuenta? Se dan cuenta que puede haber varios tipos de síndromes, ya sea de condensación, de derrame pleural, de bronco, en este caso broncoespasmo, asma, o de neumotórax, también puede haber atelectasia en este caso. ¿Entendido?
tenemos que hacer un video, digamos son 5 acá en este grupo, usted hace de asma, usted de neumonía, usted de atelectasia, usted hace de neumotórax y así. Cada uno se van distribuyendo las temáticas que quieren emplear. ¿Lo entendieron esta parte del video o no lo entendieron? ¿Quién no lo entendió? Solo uno, doctor, de cada. Adelante, pase. Pase. ¿Alguien más no lo entendió? ¿Alguien más no lo entendió? ¿No lo entendieron? ¿De verdad no lo entendieron? Ya usted va a ser paciente. ¿Alguien más? Número. 7. Cuenta para atrás. 1, 2, Pase. 4. La luz, prendela, por favor. Adelante, pase, por favor. Murmullo vesicular. Murmullo vesicular. Sí. Recordar que este es murmullo vesicular ausente, ¿no? Vibraciones vocales. Adelante, por favor, haga la inspección, palpación, percusión y ocultación a su paciente. Siempre van a hacer en forma sentada, el paciente estar sentado, no tiene que estar parado, sentado. Ya, pero para que vean todo, esta vez va a estar parado, para que vean todo. Con vista para allá usted. para allá. Primero se hace la inspección estática. Estática se refiere a qué tipo de tórax. Siempre hacemos en tórax desnudo. En la mujer, en las damas hay que respetar el pudor, entonces colocar un paño, ¿entendido? Pero en los varones, en este caso no vamos a hacer, pero para que tomen en cuenta siempre se hace de esta forma. Vamos a ver el tipo de tórax. Tórax enfisematoso, un tórax en tonel, un tórax, puede ser en quilla, pues un tórax pesto excavatum, un carinatum, puede tener circulación colateral, ginecomastia, puede tener varias cosas, herpes zóster, tumores, inspección estática. Luego viene la inspección dinámica. En la inspección dinámica vamos a ver el tipo de respiración. ¿Cuál dijimos? Taquipnea, bradipnea seguramente, Bayoche, Stock. ¿Sí? ¿Se acuerdan que hemos visto en videos? Sí. Y luego hacemos las maniobras de expansividad. Ahora vamos a ver maniobras de expansividad. Adelante, por favor, maniobra de Ronaldo. Arriba los vértices. Eso. Muy bien. Directamente, dígale que inspire profundamente. A ver, vamos a ver el video. A ver, miren el video. A ver, nuevamente. A ver. Por aquí, doctor. Vea el video. Veamos el video todo. ¿Qué maniobra es esta? Pero hombre. ¿Quiere salir? ¿Salió? Ahora sí. Nuevamente. Vamos a hacer la maniobra de Ronaldo. Meta aire. Inhale, exhale. Adelante. Vamos. Meta aire. Al paciente muchas veces lo mejor es que digamos que trate de cruzar las manos. Cruce las manos, por favor. Para también eso facilita que las escápulas se puedan, sí. Las escápulas pueden tratar de darnos espacio para hacer las maniobras, ¿no? Eso, excelente. ¿Qué maniobra? Meta ahí. Inhale, exhale. Si está simétrico, pues no pasa nada. Pero ¿qué tal si esta se eleva y otra no? Aquí hay una alteración seguramente. ¿Qué maniobra es esa? Maniobra de Ronaldo. Ahora otra maniobra, veamos. Para la expansividad de las bases. Esa es de los vértices. ¿Qué maniobra es esa? La C. Adelante. Proceda. Expansividad de los
vértices. No, perdón, bases. Más abajo, bases, no bases, más abajo. Ya. A ver, veamos. Ya. Tratando de, lo que hacemos es ver la expansividad de las bases. Si está simétrico, pues no pasa nada. Pero ¿qué tal si una se expande, otra no? Disminución de la expansibilidad. ¿Ya? ¿Qué más sigue? ¿Qué sigue? Inspección, palpación, percusión. Tome asiento, un número. 9. 20. Yo sigo acá. Sí, número. Número 4. 20 para atrás. De su asiento. 1, 2, 3, 4. Pasen los dos. Tengo miedo. Pasen los dos. Yo soy 8 de. Nombre. Griselda, ¿con qué va a pasar? ¿Me tocaba a mí? ¿A mí? ¿A quién se tocó? A ver, usted, pues, hable, pues, ¿quién es? ¿Pero quién? Pues no sé quién es él. ¿Yo? Adelante, pase. Pero, hombre. Silencio. Ahora vamos a ver lo que son las vibraciones vocales. ¿Corresponde? Una palabra con bastantes eres. ¿Qué puede repetir? 30. A ver, veamos. 3.330. ¿Quién va a ser paciente? ¿Quién va a ser médico? Yo soy paciente. ¿Quién va a ser médico? ¿Ya? Una palabra con bastantes seres. No palpamos en la región de las escápulas, tampoco en la columna vertebral. Mire. 3 tigres. 33, 33, 33, 33. Ahí no hay violación vocal, dice. Entonces, adelante. Adelante, por favor. Paciente, dígale que coloque que los brazos, que cruce los brazos. ¿Que repite una palabra con bastantes seres? Con todas las palmas de la mano. Ya, vamos. Vaya bajando. Siga, siga, siga. Ya está. Nuevamente, nuevamente. No hay escápulas. ¿Cómo están las vibraciones? ¿Están conservadas ambos campos pulmonares? Ya. Ya, para otro lado, gira, para que vean que ellos también. Vibraciones vocales con la mano. $33. Bueno, lo que hace es comparar los dos emisores. Si está disminuido, hay derrame pleural lo más probable. Si está incrementado, lo más probable es que hay neumonía. Ahora, percusión. ¿Qué? Percusión. No, mire porque no usted. Vean la percusión. Percusión. Recordar que el dedo flexímetro va y tratamos un poquito, miren, de elevar y percutir. Pues el dedo percutor, más o menos aquí. ¿Entendido?
o directamente dígito digital. Esta es la de agua en Brewer, directo. Como ustedes quieran. ¿Entendido? Adelante. Agua en Brewer. Es que no lo estoy viendo. Quiero ver yo. Para ver. Pero, hombre. Ya está bien. Entonces la mano para adelante. Miren. Agárrame. Ah, sí. O directo. De agua en Brewer. Sonoridad. Adelante, sonoridad. ¿Cómo? ¿Cómo? Matide. No, pero no. No. A ver, a ver. Déme para. Mire. No es así. ¿Ves? ¿Lo oíste? Sí. Vamos. No en la zona vertebral. No en la zona vertebral. Bueno, tire para el otro lado. Para que vean el otro lado. Entonces, dígito digital de Gerard. Normalmente es sonoridad. Si no escucho, matidez si es que hay derrame o neumonía. Y la directa es con estos dedos, ¿no? Lo mismo. Fácil, ¿no? Inspección, palpación, percusión y ocultación. ¿Está bien? ¿Se entendió? ¿Lo entendieron? Tomen así. ¿Alguna pregunta que tengan dudas? Inspección, palpación, percusión y auscultación. Entonces tienen que hacer esos videos para poder tomar en cuenta de qué se trata. ¿Sí? ¿Alguien quiere hablar? Si hay matidez, voy a pensar nomás que puede ser un derrame pleural o podría ser una neumonía. ¿Se entendió? Doctora, era inspección, palpación, percusión y ocultación. Inspección, palpación, percusión y auscultación. Disculpa, doctor, lo del video tiene que fue junto con el video de antes del examen. ¿Cómo? ¿No lo entendí? Lo del video se refiere al video que hay que hacer para presentar antes del examen. El video que ya. Para el examen, bueno, hay que presentarlo para el examen práctico. Ya lo hemos visto, esto no. Lo mismo, miren, lo mismo. ¿Se nota? La luz, apágalo. Entonces lo mismo, en el tórax posterior lo que vamos a hacer es inspección, palpación, percusión y ocultación. ¿Qué tipo de tórax? Tórax simétrico, asimétrico, un tórax enfisematoso, en quilla, etcétera. Describimos el tipo de tórax que tiene. Y además de eso, hacemos las maniobras llamadas de... ¿Qué maniobra es esta? De Ronaul se escribe, ¿no? Disminución, aquí habla de disminuir la expansividad. Maniobra de la Segué. Para ver las de las bases. Vibraciones vocales. Diga 33, 33, 33, 33,
para ver lo que es la violencia. Acá está abolido, dicen esto. Disminución de las expansividades, abolición. Ah, ¿qué podría ser? Neumonía no creo, neumonía sería incrementado. Derrame sí está disminuido. ¿Entendido? Y vamos a ver después de eso seguramente. ¿Qué continúa? Vamos a ver percusión de agua en brue o directa. Sonoridad, mate, matidez, está ahí líquida. Sonoridad, maniobra, dígito digital de Gerard. Dígito digital de Gerard o indirecta también se llama, ¿no? La posición del paciente está correcta, media fluida. Y podemos ver acá, por ejemplo, que hay un derrame pleural en esta. ¿Cómo? La posición del paciente que está ahorita es correcta, así medio curviado. El paciente tiene que estar sentado para empezar y dependiendo, ¿no? El paciente está en una mesa apoyada, me parece. Una mesa de Mayo, sí. La cosa es que el paciente esté en forma sentada, no echado ni recostado ni parado, ¿no? ¿Entendido? Sí. Entonces está comparando qué matidez, aquí está sonoridad conservada. Y de última hacemos la auscultación. Inhale, exhale. Comparativo siempre, ¿no? Siempre en forma comparativa. Acá está disminuido el murmullo vesicular abolido. Que voy a pensar. Derrame la luz, por favor. ¿Alguna pregunta en relación al video que tienen que hacer? Atención a la lista. Se nota hasta atrás. Voy a ir pasando y dice su apellido nada más. Voy pasando y dice su apellido. Doctor, no está proyectando. ¿Qué fecha es hoy día? 15 de mayo. 15 de mayo.